بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله. Aytma, yessetma, السلام عليكم, azul i kunwi, azul i kunemti. Ansuf yes-wen akk wid aɣ-d-ismeḥsisen ɣer tezrawt n wass-a. Ass-agi srid d ass n snin, d ass n 24 di duǧember 2020, d ass amaynut ɣef umaḍal s umata, d ass amaynut daɣen ula ɣer ɣur-neɣ nekkni, acku aytmaten-nneɣ imasiḥiyen ass-agi d ass n lɛid-nsen, d ass n lferḥ-nsen, d ass i s yumnen waṭas deg-sen d akken ass-agi i d talalit n Nnbi Ɛisa, ad fell-as taẓallit n Sidi Ṛebbi d sslam-is. Xas akken llan wiyaḍ nniḍen, ahat ttamnen akkin seg waggur n yennayer d asawen, d acu, iswi yiwen. Ass-nni yecban ass-a, ṭṭaqa n waytmaten-nneɣ imasiḥiyen yellan deg umaḍal ass-agi i d ass n lferḥ-nsen. Nekkini ass-agi bɣiɣ ad beddeɣ ɣer tama-nsen, ad asen-iniɣ ssarmeɣ amer ukan tessuref-iyi tegnit i wakken ad iliɣ gar-awen ass-nni yecban ass-a. Ɛeddant tegnatin yecban tigi, lliɣ gar waytma, ama di tmejgida yellan deg Iɛeẓẓugen, ama d tin yellan di Tizi Uzzu. Lliɣ, u mazal ad nili d aytmaten di talsa, d aytmaten di tnekkit, di tmeslayt, deg wakal, di tmerrawt, di yal tamsalt, deg yidles. Aṭas n wayen nniḍen i ɣ-yesduklen. Ncallah d lɛid n lehna, ncallah d lɛid n talwit ara yilin d lxir, d rrbeḥ, d tayri, ama i kunwi, ama i tmucilin-nwen, ama i texriḍt-nwen, ama i tezmert-nwen, ama ncallah akk i yiberdan i tessaramem di ddunit-agi, i nessaram ula d nekkni. Taluft-nneɣ yiwet, tamuɣli-nneɣ yiwet, ayen i ɣ-yewten, yiwen uɛekkaz i ɣ-yewten, yiwen n lxiḍ i ɣ-yesduklen. Nekkni d aytmaten ama deg wakal neɣ di tnekkit, neɣ d aytmaten di talsa. Aytmaten-nneɣ yellan yid-neɣ dagi, ad asen-nini d lɛid tamerbuḥt, d lɛid n lehna. Ar tignatin nniḍen, ncallah, ad nettemyagar di tegnatin yecban tigi, d tignatin n lferḥ, d tignatin n tlelli, d tignatin n lqedra, yellan nettat akk i d lsas, nettat akk i d ajgu n yal tamuɣli, nettat akk i d ajgu n yal tidukla, ma yella nebɣa i wakken ad d-tili di tmetti-nneɣ. Aytma yettamnen s wesɣan ineslem, ad awen-d-iniɣ ass-agi d ass i ilaq ad nebded akken ma nella ɣer waytmaten-nneɣ nniḍen, akken iwjeb fell-asen ula d nitni ad bedden ɣer tama-nneɣ di yal lɛid-nneɣ, di yal tafaska neɣ tafakka, di yal taluft, di yal tamsalt. Acku tagi teɛna lmeqadra, lmeqadra iwjeb-itt-id bab igenwan. Dɣa yenna-d deg wawal-is: "وقولوا للناس حسنا". Akken daɣen isbeggen-d di Lqur'an, yenna-d: "لا إكراه في الدين". Myal yiwen deg-neɣ d azref-is i wakken ad yexdem asɣan i s-yumen, i wakken ad yettuqadar s izerfan-is. Gar izerfan yesɛa d azref n leqdic s usɣan-ines di ddunit. Yettayal fell-aɣ, bla mzeyya-nneɣ, akken ad t-nqader, akken ad nebded ɣer tama-s, i wakken ad nili, ad nḥulef yes di tegnit yecban tagi, d tagnit n lferḥ. Ma yella ur nemyagar ara di tegnatin yecban tigi, ar melmi ara nemyagar? Amennuɣ yellan yakan, bɣiɣ ad d-sbeggneɣ ɣef yiwet n tneqqiḍt kan, ayen yellan si zman aqbur, mačči d amennuɣ gar wasɣanen akken i tebɣan ad aɣ-t-id-ssiwḍen isertanen neɣ wid iqeddcen di tsertit neɣ wid iddan deg ubrid-nsen. Amennuɣ yellan yakan gar ineslmen d wiyaḍ nniḍen, neɣ gar wiyaḍ nniḍen d ineslmen, neɣ gar imasiḥiyen akked wudayen, neɣ mgal, neɣ wagi d amennuɣ ɣef tsertit. Deg umezruy n tneslemt, asɣan uday yella d asɣan unṣib, aɣelnaw, ɣer tama n wasɣan ineslem deg uyarim n Muḥemmed, ad fell-as taẓallit n Sidi Ṛebbi d sslam-is. Akken daɣen Udayen tumen yes-sen tmendawt-nni, umi neqqar s tmuɣli n teswiɛt-agi, neqqar-as tamendawt, si yellan d nettat i d tamrayt n ugdud yellan ddaw uwanek yessebded Muḥemmed, ad fell-as tazzla n Sidi Ṛebbi d sslam-is. Yebded s lemqadra gar wesɣanen. Muḥemmed, ad fell-as tazzla n Sidi Ṛebbi d sslam-is, d win ilemden di 14 neɣ d 6 n wussan tameslayt taɛibranit. Ayagi yessebgan-d i wakken tagmat tebda si zzman aqbur. I d aɣ-yebḍan d isertanen neɣ d tasertit. Amennuɣ yellan gar-aneɣ, neɣ amennuɣ yettilin yakan si zzman aqbur, neɣ win d-iteddun ɣer zdat, amennuɣ yakan yettili, daymen yettili ɣef tsertit, yettili ɣef uwanek, neɣ anwa ara yilin d aqerruy n uwanek, anwa yesɛan azref i wakken ad yuɣal d aqerruy n uwanek. Tagi, sɛan-tt akk yimdanen s umata, d ṭṭmeɛ, d ṭṭmeɛ. Yal yiwen d azref-is i wakken ad yeḍmeɛ. D acu kan, aṭas n yimdanen anda ccḍen. Dɣa sqedcen asɣan-nni i s-yumnen akken i wakken ad d-sbegnen iman-nsen ɣef uzref i fi llan, neɣ i wakken ad d-sbegnen iman-nsen deg ubrid iṣeḥḥan ideg leḥḥun. Ihi, amennuɣ d amennuɣ asertan. Amennuɣ ara d-yilin akka ɣer zdat d amennuɣ asertan, ɣef tsertit neɣ ɣef temsal nniḍen, ɣef akal, ɣef aṭas n tlufa ideg i ttnaɣen yimdanen. Asɣan, yiwen ur yelli mgal-is. Ni di tneslemt, ni deg wasɣanen nniḍen. Wid yebɣan ad sendhen timest gar waytmaten, ad d-uɣalen kan ɣer iqerray-nsen. Isertanen i wakken, yettenǧaɛen i wakken, isufan, yettmekkinen isufa ɣer tmest i wakken ad ternu ad tecɛel aṭas, wigad-agi d wid ur ttaggaden ara Rebbi, wigad-agi ur ten-id-wqiɛ ni di temsalt n tneslemt, ni di temsalt n wesɣan. Awi-d kan ad d-ṭṭfen s wacu i s ara franin, s wacu i s ara alin d asawen, s wacu ara uɣalen d iqerra ɣef uwanek, akken ad d-ǧǧen daɣen tarwa-nsen, akken yessexdamen akk ayen i d-ufan gar ifassen-nsen, yezmer i wakken ad ten-yenfeɛ deg usirem-nsen, neɣ deg ubrid i d-neǧren i wakken ad lḥun fell-as, ssawaḍen-t, sseqdacen asɣan s yirda. Wagi mačči meɛna-s asɣan i yellan diri-t, neɣ d asɣan i yellan mgal wiyaḍ. Asɣan-nneɣ ur yelli wara mgal wiyaḍ nniḍen, neɣ mgal tutlayin, neɣ mgal idles. Illa mgal wid yesseqdacen s wudem asertan, ad yesseqdec asɣan i wakken ad iḍur s-is wiyaḍ, i wakken ad yeḥqer s-is wiyaḍ, i wakken ad yessufeɣ s-is wiyaḍ di talsa. Llan wid yessufɣen wiyaḍ nniḍen di talsa, mačči kan deg wakal, neɣ di tnekkit, neɣ di tmeslayt. Tura timsal n tigi d ayen nuɣ yes-sent tanumi deg umezruy-nneɣ. Tura bɣan ad ssufɣen imdanen-nni merra di talsa. Ad uɣalen ccɣel iɣersiwen, wa ur yettqadar wa, wa iẓeddem ɣef wa, wa ur yesɛi tilisa netta d wa, ur tettili lemqadra, ur tettili lḥerma, wayagi nekkni aql-aɣ nessebgan-it-id di yal tagnit anda i ɣ-tessuref i wakken ad d-nemmeslay. Nettmeslay-d fell-as. Neddukul, nessebgan-d akken d aytmaten i nella, lemqadra tewjeb i wakken ad d-tili. Azref n useqdec n wasɣan d azref n umdan, gar izerfan n umdan yellan di ddunit uqbel ad t-rren wiyaḍ-nsen, i wakken ad rebḥen lemzeyya, i wakken ad rebḥen tucbiḥt, ad tuɣal d ayla-nsen. Tucbiḥt ur telli wara n yimdanen isertanen, acku wigad-agi daymen ssendahen timest i wakken ad tennerni, i wakken ad d-tebded ɣef yal tawwurt, ɣef yal tawwurt n yal amdan deg-neɣ. Ur tbeṭṭu ara gar wagi d ineslem neɣ wagi d amasiḥi neɣ wagi d uday, walakin tbeṭṭu d akken wagi ilaq ad yili d aɛdaw n wagi, wagi ilaq ad yili mgal wagi. D acu d-ufan? Ufan-d asɣan d yiwet n tuǧwa fessusen, d-yesɛan aṭas n tririt. Nekkni ilaq ad nebded mgal tiktiwin yecban tigi, mgal tiɛeddawit, mgal isɣanen nniḍen. Ilaq ara ad neqbel i wakken isɣan-nneɣ ad amsen, neɣ ad yettwikkes fell-asen sser, ad yettwikkes fell-asen leqder, ama d aytmaten-nneɣ yellan yid-neɣ di tnekkit ad d-neqqar, ama d aytmaten-nneɣ di talsa. Ncallah d ass n talwit, d ass amerbuḥ, d ass n lehna, d ass n lemqadra, d ass n tegmat, d ass n tayri. Ssarameɣ-awen tudert taẓidant, ssarameɣ-awen lehna, ssarameɣ-awen i wakken daymen ad tilim s lemqadra-nwen, s izerfan-nwen, daymen ad tilim yid-neɣ, wa nili yid-wen, d aytmaten, yiwet n tmuɣli, yiwet n taluft, yiwen uɛekkaz i ɣ-iwten. Ncallah tabrat-inu ad tili tewweḍ i waytma. Ad ɛiwdeɣ ad d-smektiɣ i waytma yettamnen s wasɣan amasiḥi. Ncallah di tegnatin d-iteddun, neɣ iseggasen d-iteddun, ma tettwakkes ccedda, di lehna Rebbi, ncallah ad tettwakkes akk ɣef umaḍal s umata, d wid i yendukkel yid-sen di tikti, neɣ nemgarad yid-sen di tikti, ncallah ad yettwakkes akk fell-asen, ad tettwakkes taluft-agi, ad tettwirfed akk ɣef yimdanen s umata, ad tthennin, ad tuɣal tudert ar akken tella, ad myeɛqalen yimdanen d aytmaten, acku nniɣ-t-id di tegnatin iɛeddan, imdanen merra d aytmaten, acku Muḥemmed ad fell-as taẓallit n Sidi Rebbi d sslam-is d win i d-yennan, nekk ad cehdeɣ d akken taxelqit akk d aytmaten. Nekkni d aytmaten. Iggra-d kan ad nemyeɛqal d aytmaten. Awakken ma yella nemyeɛqal d aytmaten, ad nerreẓ azaglu, azaglu n deɛwessu. Wa ad nezger uguren yellan mgal-aneɣ s umata. Ssarameɣ-awen lehna d talwit, ssarameɣ-awen lɛid tamerbuḥt, ssarameɣ-awen lehna i tudert-nwen, tayri, lemqadra, tagmat, tagmat-nneɣ ad tennerni. Tanemmirt-nwen. Ssalamu ɛlikum. Ǧǧiɣ-awen lehna.